Цӕгат Ирыстоны национ проекты фӕлгӕты дарддӕр аразынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ. Куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр сӕм йӕ цӕст дары нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Абон кусгӕ балцы фӕлгӕты федта арӕзтады ӕмвӕзад. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъолайы бындурон цалцӕг ӕмӕ зӕххӕнкъуысты ныхмӕ куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд азы августы. Премьер ӕппыныдзух бӕрӕг кӕны ацы объект, арӕзтады алы къӕпхӕнмӕ дӕр йӕ цӕст дары. Куыстытӕй баззад разыйы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕрмагонд цӕстдард хъӕуы аздахын зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады фарстамӕ. Противопожарная безопасность как будет обеспечена? На каждом этаже, на каждую лестничную клетку будут поставлены противопожарные двери. Помимо этого, два блока будут разделены тоже противопожарной дверью. И окна на трех этажах вот именно в этом месте тоже будут противопожарные. Помимо прочего, лестничные проходы будут 1,35, что позволяет спокойно эвакуироваться людям до 250 человек. Пъланмӕ гӕсгӕ райдиан скъолайы 205 бынатӕн ног корпус аразынц, ныртӕккӕ дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ алцыдӕр домӕнтӕм гӕсгӕ. Арӕзтадон организаци куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ацы бӕстыхай уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон. Ахуыр дзы кӕндзысты райдиан къласы скъоладзаутӕ. Ныртӕккӕ кусджытӕ архайынц бӕстыхайы уӕлцъарыл. Тускъаты Таймураз дарддӕр бабӕрӕг кодта Рассветы хъӕу, федта бынӕттон культурӕйы галуан, арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕвдайӕм азты. Бындуронӕй дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ иу хатт дӕр нӕ цыдысты, ныртӕккӕ дзы ӕххӕст кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. Баивтой бӕстыхайы сӕр ӕмӕ электрон тыхы телтӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ объект срӕвдз уыдзӕн маймӕ. К концу работ пожарная сигнализация будет стоять. Ну, я советую при проектировании участвовать вместе, а уже после проектирования особое внимание уделить качеству оборудования и самим работам по монтажу противопожарного оборудования. Ахӕм уавӕры ма у Мичуринӕйы культурӕйы хӕдзар. Куыстытӕ дзы райдыдтой январы. Уыцы рӕстӕгмӕ дзы баивтой бӕстыхайы сӕр, хъармгӕнӕн хызӕгтӕ ӕмӕ телтӕ. Ам дӕр Тускъаты Таймураз бахӕс кодта зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Арӕзтадон организацийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ алцыдӕр сараздзысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕрыдоны фӕндагмӕ хицауады уӕнгтӕ федтой спортивон комплексы арӕзтад. Куыстытӕ цӕуынц ӕрвылбон. Ӕнӕниз царды уагимӕ ӕмхиц чи у, уыдонӕн тагъд рӕстӕг фӕзындзӕн бирӕ фадӕттӕ спортӕй архайынмӕ. Ныртӕккӕ кусджытӕ ӕмбӕрзынц бӕстыхайы сӕр. Тагъд рахиздзысты мидӕггаг куыстытӕм. На завтра приостановим, потому что минус большой показывает. Чуть-чуть паузу сделаем. Погода, да? Да. Нет, лучше остановиться, потому что если это влияет на ухудшение качества, то не нужно. Хӕзныдоны культурӕйы хӕдзары цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Кусджытӕ уал къулты раздӕры сӕрст расыгъдӕг кодтой. Сног кодтой хӕдзары сӕр, архайынц дзы хъармгӕнӕн хызӕгтыл. Проектмӕ гӕсгӕ ма барӕсугъд кӕндзысты культурӕйы хӕдзары алфамблай. Сегодня мы должны видеть перспективы развития республики по всем направлениям. Это и образование, это здравоохранение, это и культура. И только совместный анализ, совместная работа, совместные выезды позволяют находить те точки, которые нужно сегодня закрывать, решать эти проблемы. А самое главное, дают видение долгосрочных перспектив развития. И чтобы был успех, была эффективность, именно нужно налаживать элементы долгосрочного планирования как в работе органов исполнительной власти республики, так и органов местного самоуправления. Арӕзтадон куыстытӕ Тускъаты Таймураз бӕрӕг кӕндзӕн дарддӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, социалон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдон хъуамӕ амад цӕуой ӕппӕт домӕнтӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ афойнадыл. Пелиты Сабина, Дзапарты Георгий, Ирыстон хабӕрттӕ.